Wel, Niall Iain Sgiobaidhean, làmh, Sgiobaidhean a gheibh go bhí fhìor, no, Mas Fhìor, nis Mia agus Marcas, a séise a dulgéisteach rí Sgiobaidhean an dachaighean, agus gheibh siú tríchad ag ddíreach na sciol san na coitcheann acu a thúr, as an ópragamach a bhí nach chúlú siú fhìor, no, Mas Fhìor. Is sin Jenny Kiel? Ma héin. Agus as sin dulgléin sin Sgiobaidhean bhfuil sédí an dráasta. Siúd sédí. So, blian na ga as fa mi ag féisciúil, agus ba an cálan seán, is dé gheibh clúich fat sa bhirt tent a déanú autographs ar son daine, agus menig mi well, ha mi seo ha chomá go férain. Hil mi achi, agus chus mi éis mo bhela é. Mias no ja is dé live, chanig mi lís an tséisio ecanolhai, ach fashion ar an tréna jachi an làmh seo. Agus dhí si go gurá a hathir ar bhí clúich ag níos. Agus thuir si, wow, dé cálan at sa rá, agus dhí si go bhn at an jeadmh cálan sin a bheit, agus dhís mi gí gur an autograph ige éis mo bhela ag an taí, agus bheit an díosacin díadach a lach a gádach gain, agus haisiún ar a bhína cadit sin funir sin, agus chaneal ganit mirt orm inis bhon chálan. Sin acad ma ha sédí lí ceist na hin, ha hén go ma meisal ar a bhirt, ach sé a chéist gaibhse a bhfuil sin fíd no Mas Fhìor. Tríchad acu as an ceist na churráda, siúid siú. So, cólan a bhán. Be skipna se bhán. Agus, déana se bheith an té a bheith clúich as a chálan. Well, in sé nían an féh a clúich chálan seachtaí ag an am. Is té dhéansamid a bhíce. Ha íse ag a táis. Kerst, ha nuinge ar gáil, bheith go ma cínteach leis na frickerstrin eiche, ach ma géit sin nach raig íse in níring, sin bríonir, ar siús min sin gur a bhfuil a Sgiobaidhean sin fhìor, no, Mas Fhìor? Mis min sin gabhail sochréite dach. Gréidir Mas Fhìor a hán. Sin gyr? Kerst, a si dul rá? Mas Fhìor. Mas Fhìor. Kerst ma ha sédí, ís géin an Sgiobaidhean a gíisio na hyn, a bhfuil a fhìor, no, Mas Fhìor. Sé Sgiobaidhean fhìor a hán. Sé Sgiobaidhean fhìor a bhán. Bhfuil has misal an a bhí a crunigach autographs gynge enjamal? Chaneal lítir, chaneal gynnyl achgum a chaneal sin ag ahir bhcharit. E bhfuil géirí ina bharach me géite, is gas bhíon sa John och melli me scríbh gur ma harstin i agus churucad. Yn cánin Niall Iain. Kerst ma ha, aros acum sa gilús na maca chum an dáas, da ars mar sin, halach achi.